अबे आराम बुझे बै मोनसे बेनो ओरै गिदिंना बै जोंना बैयो Parim dah, Dinas. Parim. Tiba buddha. Parim. Sana nandai lagi kana ini. Masa kan itu. Sengra man senri kok. Sampai ini. Coba. Tahu pura ini, punya kamu ni mau pura jadi. Sana ni susu banyak tu buai, ibu motor ya. Mana ni mampu? Ni bini ni susu tinggal ni. Tangan fi, sir. Ai nu re ai. Ai, isi tiga produk wah jika saja. Bas. Boleh. Turut. Turut. Mana? Sana kita ini, bisa kana? Digital. Angkat ke pere. Mula. Mazaka. नै जोंहा नाथकुसि हाग्रामारि गामिनि माथावरि खोनायनि माथावरि बायनायनि बस्ता जाबनाय बे बस्ता जाबनाया जोंहा लाइन मोनसे जानानै थांबाय बिनि उनाव नै बेवहाय हा खोनाय जागोन बाला हा बिनि उनाव आरो नेक्स्ट बै मोनसेयाव जाबनाय जागोन बस्ता ओइयाव नाय नोंथांमोना बस्ता जाजोबना दोङो बे बस्ताफोरखौ बेयाव जाबजोबगोन